عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذ بن جبل إلى اليمن. Ibne Abbas rodiyallahu anhuma formar, íbaye hoódde ki, hoódde Muáz ibne Jabal rodiyallahu anhure huzur sallallahu alaihi wasallame Yomanor mazé di feçáiye. Yomanor mazé di feçáiye de hákim hísabe, amir hísabe, gobornor hísabe, amir mani gobornor, gobornor hísabe Yomanor mazé di feçáiye Modinattún. فقال, Allar nobiye formaiyé de, hoiyé de ki, إنك ستأتي قوما أهل كتاب. Hoóde tui Yomanor mazé zaiyóre ahale kitab, Yohudi Nasara, Kiristan edde Yohudi. Ahale kitab Musolman baade ar dui koum asé de, un óilde ei Kiristan edde Yohudi. Hoóde tui Yomanot zai baade gobornor hísabe di feçá deri, hoóde eçe zaiyóre ki fabi, uggúa koum fabi. Koum un óiye de ki ahale kitab. Arek hádisor mazé asé yían Yohudi. Yomanor mazé Yohudi beci accíl, añár kiyalor mazé aijjó asé bálla Yohudi. فإذا أتيتهم فادعهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hoóde zehón tui ítarar eçe zabi, ítarare kolma ibá foribólla ki dibi? Dawot dibi. فادعهم, dawotor motolob óilde dhakon, dhakon. Hoóde kolmar ikká ki dibi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foribólla ítarare dhakibi. Ibá foitto hobi. فإن هم أطاعوك بذلك, zodi ítara zodi tor etaat gore, ítara zodi kolma fore, kolma foribólla dhakibi to, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, zodi tor etaat gore, ítara zodi kolma fore, kolma foille to musolman ói giyói. Zehón hoóde kolma fori ítara musolman ói zaibo goi, فأخبرهم أن عليهم خمس صلوات في يوم وليلة. Yar baade ítarare hobi de ki, kolma foronor baade ítarar uore dinor mazé ki óiye, dine raite milaiyóre, ek dine raite 24 gonta, ítarar uore hoóde ki óibo, fañs ottó nomaz foros. Hoóde yían fúnai dibi abar. أخبرهم, yían hoi dibi, yían fúnai dibi. Ítarar uore dine raite fañs ottó nomaz foros. فإن هم أطاعوا لك بذلك, zodi ítara fañs ottó nomaz foribólla yían zodi kobul gore, yíanor etaat zodi gore, فأخبرهم أن عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Hoóde yar baade ítarare ki zokator hotá hoibo, yían to sodoka mani zokat. Zokator asol nam sodka. Hoóde ítarare zokator hotá hoiba. Zokat ende hoóde tuañ gorottún loi, foicá ola maincóttun loi, goribore don. تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Hoóde koum ibá ítarare hoibo de ki, ítarar koumor tuañgor maincóttun zokat loi gorib maincóre ki gore dibo, ítarar uore yían ki óibo, foros óibo. فإن هم أطاعوا لك بذلك, zodi ítara zodi zokator yíano zodi manilo, yíano zodi kobul gore, hoóde فإياك وكرائم أموالهم. Ó Saad, ó Muáz, hoóde yar baade ítarar malor hefazot goron tuáñrar zimmadari. فإياك وكرائم أموالهم. Ítarar malor izzot, ehteram, ítarar malor hefazot, yían tuáñrar uore ki zimmadari. Hóbordar, وإياك mani hóbordar. Ítarar don doulotore tuáñra ki no goríba? Nuksan no goríba. واتق دعوة المظلوم. Hoóde mozlumor dua, mozlumor duattún hóbordar. واتق mani dhoraiyó. Hoóde mozlumor duattún ki goijjó? Dhoraiyó. Ahale kitabor hotá hoódde yá, un musolman no. Yohudi Kiristan. Arek hádisor mazé Yohudi asé. Un Yohudi. Ítara zehón tuáñra ziín ziín hoibá ín manibó, yar baade ítarar jan malor ki goríba? Tuáñrar uore ítarar jan malor ki haram ói zaibói goi. ítarar mal nuksan gorí no faribá, zan nuksan gorí no faribá, mozlumor duattún Allaré dhoraibá, mozlumor duaré dhoraibá. Hoóde kiyólla, فإنها ليس بينها وبين الله عز وجل حجاب. Kiyólla mozlumor dua loi Allah loiyóre mazottún ki nái, forda nái, partition nái. Mozlumor dua direct kobul ói zagói. Etolla hoóde mozlumor duattún dhoro. فعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والمدهن فيها كمثل قوم استهموا على سفينة في البحر فأصاب بعضهم أعلاها وأصاب بعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها يصعدون فيستقون الماء فيصبون على الذين في أعلاها، فقال الذين في أعلاها: لا ندعكم تصعدون فتؤذوننا، فقال الذين في أسفلنا: فإنا ننقبها من أسفلها فنستسقي، فإن أخذوا على أيديهم فمنعوهم نجوا جميعا، وإن تركوهم غرقوا جميعا. رواه البخاري، مسلم، ترمذي، أحمد. Hoóde hádis ibá toblig jomator maincóttu mukiyadi. Fazail Amalor mazé hádis ibá asé. Hoóde Numan ibni Bashir radiyallahu anhu rewayet gorér, hoóde Huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hoóde Allar hudud, Allaye ze ham ókkol insanore goríbolla hoiyé, íinore gorón. Ar Allar hududor mazé mani kayem tákon, mani Allaye ziín goríbolla hoiyé íinore gorón, takidor sáñte. Ar hoduggún asé de íinor mazé alcí gorón, nogorón, deri gorí gorón. والمدهن فيها. Íinor mazé gali gorón. Hudud mani ene Arobir mazé border. Hududullah mani Allar border. Allar border mani Allar din. تلك حدود الله لا تعتدوها. Kuran Córifor mazé asé de. Ibá Allar border, border cross gorí no zaiyó. Yián mani íin óiye de Allar hókum. Allar hókum íinore cross gorí baáre no nili zaiyó goi. Etolla hoóde Allar ze hókum, Allar ze amol, Allaye ze hókum goijjé de amol ókkol asé, amol íinore goróinna takidor sáñte, ar íinore nogoróinna, yáto íinor mazé gali goróinna, ei dunuwar mesal óiye de hondilla, hoóde ekkán dui tala zaáñs. Ekkán dui tala zaáñsor mazé hodún uoror talat, hodún nisor talat. Faní óiye de uoror talat. Nisor talar unottún uoror talar mazé zai zaiyóre faní hágo forer. Kiyá doriyar faní nun. Uoror talar mazé faní raikké de mutura, maincé háibolla. Doriyar faní nun ók, miçá ók, hotá yián no. Nisor talar mazé faní nái, uoror talar mazé faní asé. Hoóde nisor talar maincé uoror talar mazé zai zaiyóre ki gorér goi? Faní hái háiyóre aiyér. Ebar ítara zadde ítarattú tokolif ór. Manúicor gar uottún zar, théngor uottún zar, uñran forer. Ítara hoódde ítarare kiyólla uoror talar mazé zaiyóre ek hozar tokolif ditam, duk ditam. Uitara uoror talat asé de uno hoódde tuáñra barbar eçé kiyólla aiyór, añáráre duk dór. Nisor talar uno hoódde ítarare kiyólla engorí duk ditam. En hoiyóre ítara ki goijjé? Nisor talar mazé zai, nisottún ki gorí félaiyé? Hána uggúa gorí félaiyé. Yíantu faní háibolla. Allar nobiye hoódde uoror talar maincé zodi ítara hána gorédde yíanoré zodi bon gorí node, ítararé zodi hána gorónottún zodi noruké, hána nogoijjó, tuáñra añáráre entú hábai, faní añáráre entú hábai zodi ham yían zodi nogoré, hoóde fura zaáñs dhufibó, uoror tala, nisor tala, dunú talar manúic ó dhufi zaibói. Hétolla amol goróinna de nogoróinna, Allar nobi taalim dedde. Allar awamerolla, Allaye ze hókum goijjé goríbolla, ínor uore hoduggún manúic asé de taakid gorí goróinna, ar hoduggún asé de ínor mazé alcí goróinna, nogoróinna, obohéla goróinna, gáli goróinna. Zuúne taakid gorí gorér, ítara uoror thalat, zuún nogoróinna uún nisor thalat. Uoror thalar gúne zodi nisor thalar gúnore zodi noruke, kiyá nisor thalar gúne amol nogorónor zoriya din hán ói zargói, din yían ekkán sofina dóro. Din óiye de, dine Islam óiye de ekkán sofina, ekkán zaáñs, dui thala zaáñs. Uoror thalar mazé óiye de zuún fakka amol goróinna muúmen asé uún, nisor thalar mazé óiye de zuún amol nogoróinna gunágar musolman asé uún. Zodi muúmen uúne gunágar musolman uúnore zodi noruke, kiyá gunágar uúne guná gorónor zoriya dine Islam ki ói zargói? Hána ói zargói. Zodi noruke, dine Islamore zodi hána gorí félaibolla zodi mouka di raké, íne aré ki faiyé zodi yián hoó? Hóde zendila zaáñs dhufiyóre uoror thala nisor thalar manúic beggún mori zaibói, yó hóde Islam dhufi muttoki forhézgar uún óite só gunágar zuún asé uún beggún mori zaibói, beggún hálak ói zaibói. Yián mani Allaye itaráre yó maf nogoríbo. Allar nobir taalim. Zará dindar asé, ítarare yó maf nogoríbo Allaye. Kiyá? Ítara ítarare din Islamor zaáñs yián hána gorí féledde, zuún alcíya ola gaáilla asé, ítarare ki nogorédde tolla? Norukédde tolla. Taalim ín etó dhoóñr ziníc. Tóile yiánor mazé foóila aijjó tinnánottún ekkán dóijji de, religious teacher yiánor mazé tin sair part ói giyé goi. Allah basaráile yar baade uin aibó aste aste. Assalamu alaikum.